Saya mau nanya, apa bos ada makelar lain nggak di kampung sini? Soalnya tadi tuh ada pemuda ke kampung kita, roman-romannya makelar tanah juga. Ya kalau kagak mah ya kagak apa-apa juga. Oh, saya juga nggak apa-apa, Pak Haji. Nah. Gak bisa saya benerin. Ada solatif kagak, Pak? Kalau mau bantu jangan setengah-setengah dong. Nanti keberhasilannya juga cuma setengah. Iya, Pak. Maaf. Tapi saya belum sempat beli solatif dari kampung. Ya nggak apa-apa. Kita punya isolatif ya. Yang kayak gimana sih isolatif? Yang kayak selotip atau gimana sih? Nggak biasa. Loh, nih, itu apa tuh? Itu tuh di ujung itu. Itu apa tuh? Iki bukan? Ini apa? Ini? Iya bener ini, Pak. Oh ini. Oh, udah, kasih. Cukup. Cukup itu. Makasih ya, Bu, Pak. Iya. Ya. Yaudah kalau gitu biar saya benerin lagi kabarnya, Pak. Yaudah, Pak, Bu, permisi ya. Iya, ini saya masih pakai lampu ini aja nih malam ini. Udah mau gelap. Iya, jangan lama-lama ya. Kagak, Bu, bentar doang. Bentar lagi juga nih nyala lampunya. Siap, Bu, Pak. Ini. Loh, orang mereka ikhlas. Ya gak apa-apa, kita terima juga dengan ikhlas loh. Loh, iya Agis. Ke musola kok lama men. Dinar, susulin Agis. Ayo, cepetan. Ya. Papi. Seneng loh aku iki, Pi. Bentar lagi terang benderang rumah kita ya. Tapi ngomong-ngomong, bisnis tanah iku Papi kan perlu modal. Lah buat modal DP, buat kesana sini. Lah terus ya apa, Pi? Gampang, tinggal pinjam aja. Pinjam besok apa? Sama siapa? Hartawan aja. Hartawan. Lah kalau sama hartawan jangan minjem, mending sekalian minta DP, Papi. Oh, Mami bener nih. Bener tuh. Loh ya iyalah. Nek Papi selalu beruntung dan percaya. Nek Mami selalu bener dan tak pernah salah. Mami bisa aja, Mami. Bisa. Bisa. Punya slogan. Kenapa ngelihatnya kok kayak benci gitu sih, Bang? Bukan kayaknya, tapi sebenarnya. Tapi kenapa? Pakai nanya. Kita kan lain kubu. Di parkir. Pemilu udah lewat. Ini bukan masalah pemilu, Bang. Ini masalah tanah air. Tanah air? Maksudnya masalah bangsa? Bukan. Masalah tanah dan air. Pengusuran tanah. Kamu ini loh, soal gusuran tanah jadi gede-gedein. Pasti kamu dapat komisi gede ya dari Bang Haji. Jangan mau sembarangan. Din. Lu kok main kasar sama gua? Lu mau ribut sama gua? Siapa takut? Mas, udah. Ini habis sholat kok pada berantem sih? Siapa yang mau berantem? Orang gua mau ke sono. Gua juga mau ke sono. Ayo, Din. Mas, tunggu, Mas. Jadi pada bubar semua. Padahal aku kan pengen nanyain soal Dinar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Haji. Udah, kenapa lu jawab? Pak Haji, menjawab salam itu wajib hukumnya. Dah. Maaf bos, maaf. Maksud saya mah kagak ke bos. Ini anak buah saya sebelah PA nih, menjawab aja. Maaf ya bos ya. Ada apa rupanya Pak Haji? Ini urusan tanah. Begini bos, saya mau nanya, apa bos ada makelar lain nggak di kampung sini? Soalnya tadi tuh ada pemuda ke kampung kita, roman-romannya makelar tanah juga. Ya kalau kagak mah ya kagak apa-apa juga. Oh, Saya juga nggak apa-apa, Pak Haji. Nah, kalau begitu mah enak dah. Ya udah dah. Makasih ya, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau emang pemuda tadi itu bukan makelar tanah, berarti yang makelar tanah cuma si Buntung doangan. Tapi ngapain juga ya si Buntung beli tanah-tanah warga di kampung kita? Saya juga kagak tahu, Bang Haji. Kita tanya aja ke si Pak Untung. Kita? Lu aja. Sekarang? Sekarang apanya? Nanya ke si Pak Untung. Sekali lagi lu nyebut-nyebut nama dia depan gua, kagak gua kasih lu komisi lu. Maaf Bang Haji, ampun. Saya janji nggak bakalan ngulangin lagi. Untung lu sadar. Itu disebut. Bang Udin Sayur, lihat Agis nggak ya? Saya dulu yang jawab. Tadi lihat, tapi udah balik kok. Oh gitu ya? Giliran kamu yang jawab. Terima kasih. Ah, paling juga lagi main sambil nungguin Isa. Ya namanya juga bocah. Iya. Kita duluan ya, Neng. Yaudah, saya pamit ya. Iya, makasih ya. Sama-sama. Oh, dari taksi online. Oh, udah nunggu di supermarket, Pak. Ya udah sebentar ya, Pak. Saya juga bingung soalnya jalanan di sini. Makasih ya, Pak. Si Buntung kasih harga 3 juta per meter. Berani juga dia ya. Berarti ntar dia jualnya lagi bisa mahal tuh. Makanya dia berani segitu. Makanya bos, kasih harga 3.500.000 per meter ke semua warga. Dah, lu mau sosokan manggil gua embos. Ya, saya kan ngikutin Bang Haji. Udah, 3.500.000 per meter. Dijamin semua warga pada pindah ke Bang Haji. Kagak. Ya, kalau kagak ditaikin mah susah, Bos. Bang Haji, lagian mana ada orang yang kagak mata duitan? Iya. Tapi jangan kalau harganya sampai segitu mah. 3.500.000 per meter, gede bener. Atau gua kasih harga baru dah. 3.250.000 per meter. Nah, sip. Besok saya ngabarin ke semua warga. Engkong. Tong. Dah lu, mana aja lu? Udah jarang sekarang lewat rumah engkong. Udah males bantuin engkong. Hah? Bantuin apa, Kong? Ya, bantuin apa, kek? Injek-injek engkong, kek. Saya aja, Bang Haji. Mejret, gua injek lu mah. Nasi goreng. Nah, ada tukang nasi goreng. Lu mau? Mau, Bang Haji. Gua kagak nawarin lu. Bang. Sini, Bang. Iya, Bang Haji. Duduk, Bang Haji. Ya. Aduh. Ini apa lagi nih? Tong, duduk sini, Tong. Dah, lu jangan duduk di situ. Untuk kursi buat piring nasi gorengnya nih bocah. Iya, Bang Haji. Dah, pakai duduk di situ. Ntar piring nasi goreng gua taruh di mana? Terus saya harus duduk di mana, Bang Haji? Nah, sebelah sono tuh agak legaan dikit, enak buat lu. Lu mau nasi goreng? Mau, Bang Haji. Sambil nongkrong? Ya, mau deh, Bang Haji. Kalau begitu, nongkrong aja dulu ya. Bang, nasi gorengnya 2. Yang atuh pedes, Yang satunya lagi kagak. Ya. Kan kita bertiga Bang Haji. Iya. 2 Bang. 2,5 ada Bang Haji. Bang.